Haimena je tingchua ma i, zai kelum. I Awang Riame ne nemai, kepeikeu zi 17, tingkum 2025, kam mai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Zeliangrong Mipui Association Assamme bau gu lo 23 annual meet cum election selection zinai kepeikeu zi 16 rimai ge pebam N Kungzung Haflong, NC Hills, Dima Hasao, Assam gene bam de lei ze kacheu de lei. Zai chige Zeliangrong Mipui Association Assamme bau gu office bearers, executives kahachime hangge du kelang gai lei ze sa lei. Henaikum tingkum 2025 gene chu ze 28 riak kechangbe pungchang ra hang. Chige President hangge Srimati Kedeulungle Riame, General Secretary hangge Srimati Ilungdiakle Riame, zaine railangbe Vice President hangge Srimati Heluihungle Zeme, pakenabe Vice President hangge Srimati Lungrichibuile Zeme, zaine pakechumbe Vice President hangge Srimati Hungraile Neume, zaine Joint Secretary hangge Srimati Baby Rongmei, zaine Treasurer hangge Srimati Sanggalakle Riame ze kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Advisors hangge mina hangchum railangbe ge Srimati Iwanglungle Riame, Sri Namketing Neume, zai Sri Poramduing Riame ze kelang gai lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze areas areas kecham chambe gu Information Secretary hangge du kelang wak kai de lei ze sa lei. Zaine Jammu and Kashmir Pahalgam ge kakleube patbe mai ge kakzaume mina hangchum Pakistan kedei kau hênamkia sipaime je Jammu and Kashmir ge Indian Army, Jammu and Kashmir Police zaine CRPF sipaime ne kapchan di de lei ze kacheu de lei. Zaine gari teime leine mâ nting ra de lei, tat tibe kepeikeu hezie 15 bamai ge Nagaland ge Bolero gari hekaube bam siabe ge kangkuabe gene mina hangna chai di, zai hangna kahezam de lei ze kacheu de lei. Hekaube bam siame gari ngkua tat tibe ze 300 meters 300 riame ngkuakeu di lei ze kacheu de lei. Kakleube patbe bam ze CC Piru, Old Chumukedima Heritage Village, Bypass Road ge lei ze sa lei. Zai chige kakleube patbe gene chai dime mina hangna zaine kahezamme mina hangna ze leisiname zaine Nagame lei ze kacheu de lei. Zai chige accident tewbe lam ze chî marei lei ze sa lei. Zai Indiame hereime ro keda rabe hanggene, henaikum tingkum 2025 gene 26 gu Union Budget ge Defence gu budget ze crore 50,000 ntua gai kakdai de lei ze sa lei. Zai henaikum tingkum 2025 gene 26 gu Union Budget ze Indiaram gu Finance Minister Nirmala Sitharaman ne tat tibe kena keu hezie 1 mai ge liapat kai de lei, zai chipau mai ge liapat kaibe ze Union Budget ge Defence gu budget hangge ze 6.81 lakhs crores liapat kai de lei. Nzikum tingkum 2024 gene 9.2% na ntua de lei ze kacheu de lei. Nzikum gu Union Budget ge Defence gu budget hangge lupat kaibe ze 6.22 lakhs crore lei ze sa lei. Zaine Indiame nai Pakistanme kakge kakleube patbe ge Indiame je nggi ra hangge Turkeyme ne Pakistanme je ngabeibe ziegene Asia ge wholesale market dilangme ne sa ze machi hegineu ramme Turkeyme hangge zuagai ta gu de lei ze kacheu de lei. Zai Pakistanme je Turkeyme ne Indiame je nggi ra hangge ngabeibe ziegene Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne du nting ra hangge Turkey kedeime je rang gai de lei. Mansapaume ne sa ze Turkey kedeime ne Pakistanme je drones 300 400 riâ kangna lei ze kacheu de lei. Chine Pakistanme Indiame je drone tei lu ze kanggi lei ze sa lei. Zai Union Public Service Commission, UPSC gu Civil Services Preliminary Examination ze wang rabe kepeikeu zie 25 mai ge bam gu lei ze sa lei. UPSCme bau gu official website upsconline.gov.in ge admit card ze ngau gu de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Chandel District, Indiame nai Myanmar kedeime gu heram rai Border ge tattibe kepeikeu zie 14 summai ge Assam Rifles sipaime ne operation tewbe gene hênamkia sipai memina hangkereume je kapchat ndibe chângge Assam Rifles sipaime ne hereime ruagimi bezat kechâm châmbe 13 ngaudau kakedai lei ze official ne ’nzenai rimai ge sa lei. Zai Indo-Myanmar border ge Assam Rifles sipaime ne tattibe summai ge hênamkia sipaime mina hangkereume je kapchat ndibe ze Myanmar kedei gene Kukime gu hênamkia sipaime ra hangge numai lei ze kacheu lei. Zaine Jammu and Kashmir Pahalgam ge kakeleube patbe lam gene melung ngalakbe teilia ze, zaine Operation Sindoor Indiame ne tewbe ze tewpui ting lube ziegene Assam ge Union Minister of Ports, Shipping and Waterway Sarbananda Sonowal ne ’nzenai rimai ge Tiranga Yatra ze Chowkidinghee Dibrugarh gene nguatew de lei ze kacheu de lei, zai Manav Kalyan Tinsukia ge du tew lei ze sa lei. Zai Manipur gene Kukime gu MLAs menai civil society organisation gene penui suitewme leadersme zai Kuki sipaime bau gu representativesme kage ’nzenai rimai ge Assam Guwahati gene closed door meeting bam de lei ze kacheu de lei. Zai chipau heruage ze Manipur ge hezat kena kage kakeleube patbe ze deseibe teiwang dai ra hangge benai Kuki-Zome ne Manipur gene administration ze pungcham ra hangge kiebe lam ge zai kechâm châmbe lam ge sam ze hekikeu de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge gari kahegame ne hega tat tibe ramme ze Manipur Police sipaime ne keukat lungki gene gari 167 hega tat tibe ze lupat dai ze recover tew dai lu lei ze kacheu de lei. Zaine Jharkhand ge tat tibe bamai tingmuî ge Naxals hênamkia sipaime je peu ze operation tewbe ge tingcheibe gene Senior Central Reserve Police Force, CRPF sipaime officers mina hangkat chai di lei ze acheu zai hangchumme kahezam lei ze kacheu lei. Zaine Union Minister Shivraj Singh Chouhan ne sa ze Nagaland agricultural sector hangge kecharangkâng crore 348 package farmer welfare hangge pei gu lei ze rangba gai de lei ze sa lei. Zai Russiame nai Ukraineme kage hereitewbe tingkum kechum chang gene ’nzenai rimai ge railangbe Russiame nai Ukraineme kage deseibe tew ra hangge nguakam pau de lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze Russia delegation Vladimir Medinsky ne du sa ze, chi deseibe tew ra hangge nguakam paube gene Russiame nai Ukraineme kage ’nzenai rimai ge kebangme mina changkatme je du teihiak ra hangge du hezuâ gai de lei ze sa lei. Zai Indiame gu Defence Ministry ne sa ze Indiame nai Pakistanme kage kakleube patbe ge Indiame gu pepeirei kapbe air defence system ne Pakistanme gu limrobe drones 600 peirei kamsia tau chang lei ze kacheu de lei. Zaine Assam benai Nagaland state kage miki telungsie teiliabe cultural exchange program ze Yanglok kelo Longleng District ge Longleng District Administration ne bam ra hangge lat kai bei ze bam de lei ze kacheu de lei. Zaine Jammu and Kashmir Pahalgam ge kakleube patbe lam gene milung ailakbe teilia ze Nagaland Wokha District ge du Tiranga Yatra rally ze tettibe kepeikeu zi 15 bam mai ge Nagaland gu Deputy Chief Minister Yanthungo Patton ne nguatew de lei ze kacheu de lei. Aigene nemai kepeikeu zi 17 tingkum 2025, kam mai tingchua kedeirei nsa pauliabe za luai gai ra de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei. Haimena ze kelum.